Intact buoyancy refers to the buoyant force provided by the undamaged, watertight compartments of a ship. These compartments displace water, generating the upward force that keeps the vessel afloat. Maintaining intact buoyancy is crucial for a ship's stability, ensuring it remains upright and returns to equilibrium after being tilted by external forces. When a ship's hull is breached, water can flood into compartments, compromising their watertight integrity. This leads to a loss of intact buoyancy, as the affected compartments can no longer contribute to the vessel's overall buoyant force. The consequences of such breach include increased draft. The ship sits lower in the water due to the added weight of the incoming water. Loss of stability. Flooding can cause the ship to heel or tilt or lean to one side, disrupting its balance and making it more susceptible to capsizing. Free surface effect. The movement of water within flooded compartments can shift the ship's center of gravity, further destabilizing it. To assess and mitigate this risk, naval architects employ methods like the lost buoyancy method. This approach treats flooded compartments non-contributory to buoyance, allowing for calculations that determine the ship's new stability parameters. So ang binisaya to sa ang intact buoyancy kay ang mga silyado og walay kadaot nga compartment sa barko nga napabilin nga walay sulod nga tubig. Kini nga mga compartments may responsable sa pagtulod sa barko pataas pinagi sa displacement sa tubig. Mao nga mlutaw ang barko og mapabilin nga husto ang balanse niini. Kung nay breach, musulod ang tubig sa sulod nga bahin nga dapat unta walay tubig nga mga epekto ani kay mo ni. Kung wala ang intact buoyancy, musamot o ka lutaw ang barko, maguba ang stability pod sa barko, the free surface effect. Mo na yang kung naay tubig sa sulod, ang paglihok sa tubig magsigig balhin-balhin o makaapekto sa pagbalanse sa barko. Unang importante kayo ang water light, integrity sa barko. Kay kung naay damage kinahanglan dali nga makontrol o ang tubig nga misulod aron malikayan ang grabe nga kadaot sa stability.